Donc, Sonikara.com, association ɲa ni, association française ɲa ni quoi. C'est association ɲa ni a ga France loi ŋure. Donc, ken association loi 1901 ɲa ni quoi. Donc, Sonikara.com, a objectif ni i ko bo ɲa ni quoi. A objectif fanan ken ni man xa, a objectif fanan ken ni ya. Comme xa ga tu moxo be internet yi, internet ni xo na mancani xore ɲa. Alla ga safa fo su geni xo safande ɲa, Alla ga rone fo su geni son ɲa, comme radio ke moxo Alla ga rone fo su geni vidéo ɲa aussi, comme ke ga bak télé ke xa Alla ga rone. Donc, an ga na ken cu ko me, an ga na ro internet ɲa. Bon, duna internet xa duna ga moxo ke be waca. Bon, laytini duna su fata tan kat internet ɲa. Bawoni, an ga na ɲi internet nga maxa du, an ga na taxu an kanga, fo su ga passe duna noxo ke, Alla taxu man biro ke, an na tu, an na kita, an na information tu, an na fay, an na xara, an na tedi. Donc, o xa Soninka lumu, bon, wori wori xabila kutu ku i di site internet ndeberi, i ga fulle lone, i ga wolfo lone, i ga manjaku lone, o xa to wonan ke fi wona Soninkaxu ŋurgi internet noxondi. Donc, ke ɲa sabu na cigi, o geri ke association créée, o geri xir soninkara.com, kudo o ga Soninkaxu ŋurgindini, kudo o ga Soninkaxu tuyindini duna, o ga Soninkaxu name nda xillen canxin duna, duna xasuna tu so be ni gen Soninko quoi. Donc, ke ɲa sababu, soro be ni comme xar ko biro mu, i xa giti yaxare yogo a ga doctorat na be Soninkaxu danga. Bon, scientifique ni yan kun quoi. I ga na dak, par exemple, recherche ndeberi internet ya, i ga na site ni be ni ga xo soninkara.com, i ga na kun wori, i tu nanti c'est intéressant, ay poussé ni xa ga décider ni i ga thèse ndeberi ni, Soninko histoire nkamma, Soninko culture nkamma quoi. Donc, o do wori, tuwana ko boy du, i ga wo contacter ni, contact nga wo dina xa, a na ɲi thésard ni ɲa ni, donc o ga information ni kiniya. C'est-à-dire que la, ko soninkara.com, o ni, a na xo lalle ɲa, lalle be ga nta faka, o ga information lone rek, fo su gen xo Soninke ko o ga rone. Ke su tan pour, i be ga na lef Soninkaxu tunu, i be ga na lefi Soninko histoire tunu, an ga na daga non tani, bon, an mina ma dakun bagan quoi. Bon, soninkara.com, c'est d'abord ça. Bon, c'est ensuite, kudo na latoye ke, na a kutu soro naxan quoi. An soro nga la, ke France, ke Espagne, ke Amérique. Bon, Soninka lumu ɲa ni, a na ɲi fo i naxa ŋa, mais i nti ken tu quoi. Donc, grâce à soninkara.com, i ga na connecté site internet ke, i ra sefeni me naxa ŋa, a na ɲi bani su ga do an taxuna an ordinateur. An do ke be ga sefeni ken xa faga, an ken ke Paris sasa, ke Sénégal, ke xa Espagne, xa su taxunu, xa sefeni me danŋa, a na ɲi xam téléphone, xa gir me téléphoné, a na ɲi xami kayitu xa gir sef me danŋa, xa su connecté ni site internet ke a tan soninkara.com, an xo da xa xore ɲa aussi, a ga su, qu'on appelle un village virtuel, a ga soro kofume, soro ku su ga me rencontré, a na ɲi bani su kira mbatte, an ga daga an kaman caga to. Bon, ke su internet ɲa ni ke su nondi soro ndanga. Bon, woyi soninkara.com ay kapo objectif ni xa o ga xanne ke xaranŋundini soro ŋa. Bon, an ga na fay lenki, Soninko safre ke wa njonga quoi. An ga na France sa, xabila be ga mpungu, xabila kutu kusu mukunu ŋa France. Fatambinu geni Soninko ɲa. Donc, Soninka lemme ŋa no ŋa, a fo gebe i sarenu ŋa, i ganti i xanne ke muku, a fo gebe xa i sarenu ŋa, an ga na ti danŋa, linnankere tutu. Yogni xa an ga na safi danŋa Soninke, i muku di xa i ranta njabini. Bon, xa a feti comme i yagu Soninko nde. Bon, a kitene xo yere moxo ke a tani, c'est-à-dire que, bon, soroku i ni kani ɲa, i saran sefini danŋa Soninke, i sefini danŋa français mbana, i mini gana inti Soninkaxu soru koyiniya, inti Soninko ladani koyiniya, i gana xoro kundunŋa, comme i ga ko moxo me doren xay ɲante ken, donc i gana xoro kundu, i gana kiɲe degré yogo, bon, pour i na ti i na Soninkaxu ke koyiya, a xotona quoi. Bon, ay ken ɲan sababu saxa sere gabe ga du i romun ŋa, i nti duŋene i do i me ni Soninko ga yexini me do me, an fam, ken kiten sababu ŋa sere gabe ga du i romun ŋa i ntaxa ɲana contrôler. Voilà. Donc, ke su aussi, ke su tan, o ke gir fay, tele o gir fay, o wori nanti, c'est parce que gili gili do mo tugunu, i ma Soninkaxu ɲa koyi quoi. I ga nda Soninkaxu koyi, parce que woy soro wori no ŋa, ku ŋa i sarano i doroxo, i golle gabe deberi, i romun ŋa, i ni Soninken ko ŋa, xo yanxoto go i ni Soninken ko ŋa, i romun ŋa, i ni fo su gen Soninkaxu ɲa, a la deni i tarixunu kuncu i maxa di non quoi. Donc, o kun xa sutu, o di su ga gollan do, o di su an association ku noxoni non. Donc, ke ɲa cigi o giri volet tan wutu pour na Soninke ke xaranŋundu soro ku quoi. Parce que an ga na fay sasa au niveau de la France, debu yogni, académie ni yogni du, i be ŋa lefi a lay fullen deberini baccalauréat, a lay wolfo deberini baccalauréat, a lay manchak deberini baccalauréat, xa lanti Soninke deberini baccalauréat. Axa pourtant fatambinu benu su ga no Soninko ɲa pon i su quoi. Donc, ken cu ni an xo kuro xaye ɲa quoi. Donc, ken ɲa cigi o su ga ke su deberini, kudo, o na faire ɲa, o na espèce académie Soninke o na a créer, a na ɲi soro be ɲi, wala association be ɲi, i ga latu fonde Soninkaxu danŋa, des experts, donc, xari ga na ɲi i su ga nti me wala physiquement, bon, i su na tu nanti ken ŋa du, bon, i be ga lef kitabe safana Soninken xannen ŋa, a na Soninke ke kitabe ke, an ga na safa, an baktu kuɲa, kun na fay sere ga na ɲi, an ga règle ŋu bene respecter, c'est les bonnes règles ou pas quoi. Bon, lenki kota ke ya kitab gebe bogu au niveau de la France, nke nukun kitabu su fay. Bon, an ga ni fay télé, an ga ni fay ri, an wal nanti différence ŋi naxa, mais a gebe ɲaana quoi. Parce que an mon yogni wala ke ke safan moxo kebe, a do ke xay safan moxo kebe, i bak me wure bur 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 quoi. Bon, ke ŋa, c'est vrai, harmonisation kebe bakken gonge deberi. Bon, a fi gebe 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 wutu, mais an tu xannen ke an xo yite ɲa, bon, a dere ŋa se rendre compte quoi. Bon, fini yogni du aussi, an ga na ɲi safandi na, an ga na jagandi buru, an ga kun xa safana. Bon, an ga na kun xa safa, a me tan xara ke me safana, a na ɲi i bogu me wuren quoi. Voilà. Donc, ke ŋa na dangi, woyi organisation ni manifestation xa organiser. Donc, ndukon xaran birom ke ŋa ni événement Soninkarta, o gir joppa 2008. Donc, ke ŋa événement, donc c'est événement ɲa ni o ga mula, o na Soninkaxu, fo su gen Soninko ku tarixunu, Soninko ku na me nda xili tout ça, o na a bangandi, o na a extérioriser quoi, o na koy duna, tubabu ni ɲan ba, kabila kutu ko ba, tout ça, o ni artiste ni invité, o na faire ɲa i ki bagandi me jani mo be, kudu i xana tun nanti o xa su Soninko, xalle o xa dam quoi. Donc, ke ɲa cigi o ke événement deberi, ya xil Soninkarta 2008 ke wori fo deberi à Aubervilliers. Donc, inchallah, o ga na DVD mbagan su mo xay kat xay. Donc, ke ŋa événement, o ya surone, c'est-à-dire, a jopene suxuba ɲa ma wuro. Donc, fo su geni, sine su won tem ɲa wutu o ga golɲanga kama. Bon, yirgi, c'était mariage ɲani. Bon, a do théâtre, o théâtre ni xa deben, théâtre ni ku xa i surun kun haqilu. Ne ga surun mudum, donc o ga kusu deberini dono ŋa, kudo na Soninkaxu wurgi, wurgi ko. Donc, en gros, c'est ça, o association ke, et puis site internet ke xa aye ya, fo su geni photo ni ɲa, film ni ɲa, vidéo ni, clip ni, tout ça, oui, su wone.